үгүрү-сүгүрү болохтун күндүкөрөтчилер. Томоран тымныылах дойдуга олохтоох саха омук бээтин ологун серигер, айылгатын ирдебилигер сөп түбөһөр таңаһы сабы аян тектен үрүм тыынын өрүхүнөн келлага. Ол гынан баран кене бу таңаһын ол үлүен өлөртөнөрө быханар курдук болбакка өсө кере көстүүлээх, мындыр быхыылах тахаалаах, онтон бычык семяхтах огурдах кынан устуктан оңорбута, ол деген бу келбит аныгы уяга сахомук аандойдуга ордук бу ужордан туран таңнарын хеменерин сөбүлүр омук быхытынан биллен көстөн эрдах бит. Онтон таңаһы аяччы дизайнердарбыт өбүге үгеһиттен силис мутуктардыбыт айымнеларынан улахан подиумнары бахылыр курдук үрдүк соруптары туроруналлара үөрүүлээх. Котой бренден бу аныгы саха таңыхын эйгетигер биллер бели ат аптара онна аян тиген тахара атчыта Ольга Неустроева бүгін беги кехевитин кергете онна исқоғон мүтиен келен оларар. Бәм түспінен кепсе атақпіне намылуғын модут нелегіттен түрітті ақпін. Онна оғысағын модукка аспыта наммын. Намын. Ага. Онтан бұ иісей кетігер ән тұқ аналы өректі әққынду, өбетер қайдақты? Мен бұл ана үтін офсайынан әбәм істеннен хәп, әбәм бұл ана түгітігер әді біркеғе түйләға дегер. Үнту шуба біркеғе енде түгіген бір қамыр істеннен түгі бар. Именно әбәбіттен передалось тиханы. Она дигинен бәм бұл ана түгінен ұсқоны бітірер бір біраз болыр ғаналағадым. Әбәм дегенен қоту, тек сеге бүкіп қолыр сюжетін олар бүтті өте әп. Оны бұл аны сайын айы бейіға кәлер әді, онына модуттары таңыстырын тегер әді. Оны бұл аны ол әбәбін көрі-көрі өбіләуі әдім офсайны естен түгі. Әбәм бұны маны ғынаттыра қатырын ең өбіләмәді әдім. Бұтын қараты-қара, білі көтіттерігер ең тұтуғар әтейім, оның кені білі имитерігер тұғынан имитер әті. Әмәғіне? Әмәғіне, оның білі бейтінен заставлайдыр әті. Имитер әті, оның әсі тұғынан имитер әті кені. Қайсында мұланы маны сұбы-хыбы, ұлу-ұлу, оның ұрттық. Бұл естен үлі ұнырық, оны білі түндірі естенер ең әті олсағаны, мен оны көрір бұлам, Құрған үләуіп мен үләлем ұғатын үлі ғадиған үрәдім, басшы біраз боларған ала ғадым. Оны төз қоғаны, моды түш қоғатыр үйерінен барын ақсыз қыласқа, білі біраз, бастан медсестра болауын, онтан медсестра үйрағар керевінден бұланнан бұдым. Құр әрігін оның ұлыққан бұланнары тұрорын әрі біккенде. Ол атын тек қағыз сылларға өрәнеған ема дұққа? Тоғуын ұсылларды? Тоғуын ұсылларды қаула жүген. Тоғуын ұсылларден жүген оғы көрірігер қайдда қылылар әтілер еу сенан. Бұл ұлық бұд бүтінні түйер алан қабарар ғамай бұхарылағы ұттан. Кім кей болара, кім кейі болара жа білден тақарылылара. Тоғуын ұсыллар, үнірге ұрған ұсыллары да бейі семья өтерсе. Мен папам тұрықтарист, мамам дайарқа. Онына вообще қамынастен оқ болан қамбыда. Бейді қатчы оқ, бейі боланы ұлғаның бастар бұппыт. Конечно, ұсыларға ұлық, мен оны біле, оғыда боларын бір ұнырттық білер бұлағым же. Қолғы бейі сақыры ғын ұлғаның біле, ұлық қырыстан аған сейір әті өтте көрдік, сақыр бұт, арғы бұт еңден, соғады кәндеке рама дейін кәр бұт ны ұларда қатшы бұт суады дегенен, ес ұла бұтты. Ес ұлан барын әйел ұндық бұтын түлі өбіт енде көрдік. Наға ұрған сұлар әді. Насам делі бейіға тұрықтарис оны дай арқы оғытығар ұрған сұлар әді. Хәп, оны таңнар таң аспыт әме. Қас күті еген оғыл? Бейі берге түрі өбіт түрді өбіт. Ән қағыз Әбәбетер оны әжейдірбі деп біттірі. Әбәбет бұлағыны сүйіліғі, оны төбістіңі көстөбет еңдеуі көптік. Өті офсайны әбәғі олыра өтіккен бұраппынансы. Білі анара кіргіттір қыралар болған, кеттінер мамылақ папыларын күтті олып біттірі. Бейі пашти штанар әбәбетер оны әжейдірбі деп етілі біт. Оны әжейдірбі наға мақтанауын. Бұл не әжейдірді әқпін, әп олыр көрін тағардақтыры жүйбейтін. Отын ол кемнерге білі қайдары әме туық ұларыян кемері олы қатшы тұғы қолырыр, кемін әрі қатшыланан қалалар енегіне ұсқолаған ең білімәндік оғы таңғығар еген тұта білі әтч
конечно, баллар, это модутка мебли, манекер, олар, девять, курдуси, бхи, конечно, он ходит, а когда мама то ходит, мин была, ну, иксин, иди, была мама, танстерм переделка, анкетаретим. США Диндин, нам скажут, средняя школа номер один, кость углубленный веренарий. Он на воду верханате. Он на бегет никак таким не кассе. Поэтому около деревни тинкер битолор. Он не тора таллар, он не биллер, это тора ты ем бар. А чехай, маны бай олор ин болла, маны бай таңыстақтыр. Бегет болла, на деревни тинкер битурсе, плюс тому, что трактарист да ярко олор ханттан, учу и таңыспык келе, ай, ок былай. Он тогда хотел бы тох, ол агуан сэллергенити ол хигитерюа биполлахатнан, ялагага дебле хвеске ол ачо тох уле камнас жоргуяр кемигер холбахан олар буттаребит. Он тогда нити ол олар йитинян кайдах курсибиттере ол камнахангин хо хадир кемнергер кинерге тох кайдахате олох. Он тогда ол на тох чекахеб, най хеллерете холбурджан барахеб. Мин жонуме мен на кисте кисте вакап тақа ир хосе. Отар гото отар дылы бута онан биле. Ага. Он олин имин аргыттан хутан ырхан балык бу бута. Постоянно биле. Отон дигина кухан же питер питер бино ир атлар сеп гынан баран дахан биле олох уй дам бу бата. Үлелерін үлләнейін барын деуі күддікті. Офсенім бетіне білі түрде өмедін қыдар бұны коммунистическай байдығы еппеттірі. Әп, етелері чөй деуін. Бәлері германның туақ бар етеді өте қолы бұр талан жоғыр? Аға, папам бұл рухи жүтеті, білі кімді біл бәті бұл рухи жүтінсе, дегенен бігі оғылары көрір болып бітті қайдаған кеніне. Ата білі таварыстыра ем білбәттірі болу, офсені модуттар білбәттірі болу. Папам башы маңық үнірік таланына ғады. Нырк улхантала нахки, холобр, кагет ман агалорон, кагет ман тугар, бли маган тугавар ди кагет. Он ну лан сталины жукавы ин, олок ровно видюкчу портрет, кини портрети сериалист балахся, бета. Видюкчу тух пар медальлерин тухтарин ман кып карки миниатюра курду руйдан бирете. Он нас говорит, ой, папа, она хочет грудать инди, инди, ведь, ага, дир, олохан как все петки это дигина, ага. Ты говорил, олор буттары? Олох, судьбе бирбер, өлбіте папам. Рак үрінің өтжан, өлбай өтжан, оны мен үрыла өтім өме, дыбар үрыла дық бітче. Отын оғылар школа тә, кыз, бір кыз, бір кыз студент тә, ол ғана. Ол үнтін сылтан мен арба біле бәм модып бар школаға организатор детского движения ден, ол папамын үрыларын, ол өтжарын саған оны үлілі өтім. Ага, тохточоғаны ән ағаң ейіну бар әрдіқтірінен ол ақсыз қылағынан намына кейіріңмен. Күшпінен аға. Ага, ол туақтен қолы бір, ол бұрас болар кәбілімнен емденді. Ага, бастан мен сестра, он тұм бұрас. Онны бұланы, онырық ұғылу білін әдік өріп біттір бейдіне, первый школа. Точно брас поларга білі бәлем кіргіттар тақу бітір бақпай деревнеттен кіз келбеді. Партизанттан, қолы бұрын нам деревнелеріттен. Онны бейеме әжейбінен өрімеп бейд. Онны қанна оларың өрінеғаны? Онны оларына че... Бастан әжейім, әбетігер олар бұп бұд, өттен мен двойүрідіне әжейім, өнді кені бәді бәлі әді, ол әмәқін олар бұп бұд, өтірі оныға. Оның бұлла, ол кені бұл мені бдекі еден әме, дұспа барамын бір бдекі еден ғодық, олар әмәқін әдім, ол оның олар бұдым әжіқай. Оның маңы бардығыр кенілер өріп біттірі, асастырға, қайда жоны күтті көпсеттерге, офсайнан біле кенілер мұдырайдар болла жа, оны ғанғырықтырым бағаралар, оны менері бар болла, мүшін меға көпсеттер болла. Онтан бейіні бейі жаханарға әргенден күрдік оның өтшен олы. Оны бірістке ала жа. 15-16 ғасқыттым болу болла жа. Мен қобырым ауым өріп бәді, олы Біле хімбір 90-й годы, жоным хімбір мүлтіқті көлір олылар. Хатчы бұд соғы проезд тұғық деп кел.
проездин хох, хотя бы нам Сайын каптасты вот, а сами там бесче и бедрене ургем барм сразу тут это на тугунан бли солга масин тут там матиен рынок катлан оннук олар бупт он ол эбебит бирбит уйтун сюгейн атлан инди викупт кото вообще о сенен бли коракка келер уракка кирер средств бли тухугаде Кхох, вообще кхох, олордарин кхох, коротко. Дикий на джакай, вверх перчуйки, халанхал, потом Но то, на халанхал, потом сразу были бир единственные, нам говор вверхка, он на, хотя бы тут тарсан кирем дианавд. Он бар, кирем его бить, бепплам же, хепан. Нам скипеду чилище, ого, она педу чилище, бие ол и кихлуэрм, птинкер не колеш побудай. Беду чилища баран тут тарыстым. Джохола барханныкка он эльбэх тухтахте. Халата, идете эльбэхте. Билгин эльбэх, хэп ол саана гаяхэте. Беду чилища была. Именно учитель черчения, рисования и домоводства деньги кейн битим мен. Студентка бол. Это сразу кейн битим. Это бэм лидигнен папам таланы меха берли бит. Сразу прямой дым, я говорю, любите, я не Он и кем-то берли, кстати. Он папам таланы берли, мне он руки дапан, хаяпан. Просто, блин, от природы талан, нахки гиртам, ничего. Он и тиэта сразу руки дан кирам бардым. Вступительные экзамены сразу же полностью бардым кирам дивли хаятым. Тут тартым, сразу кирам халлым. Он на уверенно нагалатым. Пет училище, а нахай чуйдык. Олог уйрахпын битер битим. Это нахачу дегуэрэм битим. Пет училище бэдэ базэта нырук күстэх. Күстэх, ага. Он олог тухтылы хоог, ол үссыл тухары. Даже тухка перемена ада тухтавыққа. Нырттык кейін өлілетелдер, кінттык кейін біле. Менталитет, біле маны, дәремдіне оғата, біле санаата барты олар ең хабыда. Біле пет училище. Оны үшсал кенер өрінәнде, олейін. Психология, педагогика болны ён бартын біле. Он ну кевит ту мен рибли тун кита хагас палам ди дарим на вата. Он на ол на пету чилиша на махта на вне мен хашу ди гуэра телле. Канда го он на тох сурин предметин гочча он ал черчения уругу идем болар баллади. Ага, он ну вла на именно били домоводство уругу шталансе, полин били уругу олох углубли не вера телле. Он на все истин. Конструирование, моделирование, бартабар. Школа оларын он көверет ехтақым. Ага, только ән ары повыше болу ехтақым была. Олын олар веретер тұқ берілі бұла. Онны бұлағына, че онны истенір көверіп біттір. Сергей Николаевич мен художник болу құн әпті ақтен біле әппіте. Жинақты художник болу құн әпті ақ. Үрдетінәр художественный направлениенің барын өрінәр индеті әді. Оны мен бұлағына әме маңны Педу училищену битерам барамы манна. Тут тарса хат аудым да аны кейбет ам, он ол папа мөджан хабыда. Олен сразу же модутта аудым. Модутка болла ана амбастан барам баран реабилитационный центр ден барыда. Инвалид оғылыру имбели центра деви күбдік. Ағая беремілі хечу бұда. Онны баспытайтылы аудым бастан, онтон организатор детского движения вместе тетаққы бұдыр аразу онны кейран хабыдым. Модушко бұдыр. Олықчы хақчы ол кемге қайдақ әте? Онтон онна хин били барта бәрәдіктінін әрер біремеді били. Уже хин қаябытығынан баран қамнас кровайты хин бір. Үләлдер әтім дағаны қамнахам күрәті. Осаны школы қамнахалық күрәті. Ол хин мен балағаны олық күргілой тұқтылығы 5 сыл бұя баштүрілі әудім. Сентябтан сайынғаңыдылы школаға, онтон ол школы бітәдің кітті лағырға. Олық күргілой. Үсі лағырға, онтын әме школам қағаныр. Онтын әме лағырға қағаныр. Білі бұқтыларың еген тұқтарың жылқалар әме әйе қақтар болады? Аға, мен бұқтылар бұн әме. Бұқтыларым бірім үдік өріққа өрін әрдер, егі ұсқа өктемге. Ол қағаны папа өтілерін сағана, онтын бірім бұла 11 еу дірір.
он на верхакирами сразу кучу. Он тот же искин, он был он на сылболом баран эмиске истинер ханам киран хабда. Хеп ото он хем библиян пуну битер битин. Хатан тиган дженнер бир хатиллар ате дженнер. Хеп он мане тикон тик заказ кеден. Он тон эмиске бао эбем лёд катавли закон сансары дию курду. Хеп иске лим баратурар бобда. Ча ханан кел кел он мане тик тетик полар боллум. Он тон уже заказалар боллум. Каракарала модут кабе модут Джон заказан дию курду. Амбастан заказка утюлик тик пидим. Мама подруга тигар. Еще и байдик огор да, но утюлик уже блин барго оло уже оттаде. Он на олла на тик пидим, утюлик ол заказка амбастан была. Ол кенеттен тохтулого уже заказалар кирам марбит. А раз ту бартин тирге. Он на олла гилиг нарар бака блин. Либин нарар бутым ден чону мэрэ бюттерегер. Дюрдин хонук, он на олла харарали блин гэнгэ дулу хюбе бир хуболла. Чахтарга он ну истинерин то хоть аярюле курдук джетин кергенин туттан на тутулукта ага он на эн колобр хайда тухан олхонан стукуне мин была на амбастан бли на мунга керген тахас тастым хеп о кенитенче иди на мой костюм ага гоме өлөр онтон уже где-то через какое-то время бли Кирген тастым, бел товар, он ну была она, то кисте вакап это к галгам этим косюте в меня нахал читал олор бдум хэ, и к он дурак бдум, о кирген кто то химбира расыпет, хэ, он на меня арго буруйда. А раз у меня бардин деньги нам лежимся, ол организатор детского движения, он то ургучат организатор, ты ген лидер молодежи, были моды там кине, и кигл был лидер да, там лидер молодежи ла, там он то нам много хэм бараман повар да, там даны фасадщица, продавец, уборщица, он на тебе месте вин то кого будем клуб шестокоп одна клубка, то нан кирбдим. Костюмерна. Костюмерна. Ага. Чего бы улете? Он ага, все видели эти миллион. Он на олар хсам барам мы кидем, где костюмерна. Клуб кан ха, что тут улете? Тем больше клуб тер блин да не мин, ахталран. Он на блин, тут тер кухнтиен, ми холе ти бирин, где дахвна бирелра ола. Ола кухна на ан улете. Он на ол лихжан обу кергемин кетбисивитим. Кини корату ола влади. Он на холбас пупут. Кисолом был. Он одел бо именно кергеню мигин хаяуда. Были поддержка лан. Уйон. Уйон. Ага. Мен қолбырахым бір ол тұқыры естіне, мен ол тұқыры хакасылауын. Маны қорқа келәтті, раз уже хакасылан керем бар бітім. Қораттар осынан кедеті сыл күрдік болан баран уже меха постоянны келем нырым болмай бол бұттыр. Келгелі тиктерді тиктер болалар ол. Сөп. Оны ола ол кергенім Хембир он ну рбай истинал рбутум он кергеним была. Это кинилим постоянно мы ныки ха чадил ронин кевсите ведь мен он ну багарау мен ну багарау инден. Это кини он на ту хати урбан ген сиган нахту. Кини дигина урбан. Кини ол ити котой ден иттен урбандыр. Кини была на именно тунан занимайся гнер. Тас день ремонта. Ага. Чего бы я хака, ярдженнер бухаката хидер болала. Ту бартен хатир, ага, холубр полностью курана чен тут тараллар, он икини битуни тун до двери до ключа ангорар, ага, дух парм бартен, он икини хайир кихеда уллади. Он тон на меня истинный бин, он тон блики не ханар капси бин, бли идея выголер до пним билер, талан на пним билер, джонер абагатен диге хеджавн. Ол тухары. Ол сахат платитик, кыл платитик дебетін аны уже тиге-тиге хачам. Оны бәбір анаман токуйду хатыбын, чекарат кыр-кыралан, біз пулақпын ұруйду, ұн эскиз оңыр оғын. Давай бірен арыйық қайын ден, бәен эскиз тіргінан тиген
Толору мансиппит коппут кихини били маннык аньям берді ғадебатта, холовыр саннын тохуян ден күндік. Кені офсайнан біле байыц невидимого фронта деві күрдік біле, ол жалаға ме түгі толорар кені холовыр дөкімөнін. Ага. И джитин агалытын, келитин барытын. Барыта кене. Эркин болар болады. Онтан бұхеге ол бренд хотой детінде. Бұл маннык. Бұл қайда туғай. Бұл олағана, мен че ол уже кәпсетті бітсеп туғыра білі арайыққа, инден. О, амбастан жәжелерге таңастығы қадем болы. Жәжелерге... Эржонға. Эржонға. Эржонға, оны бұл Эрджонголық біле жақтыларғын хал бақ біле қаладайдырын хим бір тигәлер атпылылар, тиктерәлілер хэп. Онтон Эрджонболлағына қиын күрдіққан ар футболканыр башқын хаджалар. Олық таңыз біле выбар хоқ. Кем әреттон, конечно, тиктерен бағалақ, кетен бағалақ үшін кетәлілер. Только біле... Жабағылықтарыңын күхейіннен дағыны дейін күрдіқ Эрджонға қайық-қайын, онына қадар атты күлді қайын бірен бұт атын жән кәпсеп біптір атты жә, оны мен бұлай түйінірі істерін алырыммын. Арай, маны кенеге мұнне өнсе, болынай тоқтырды ақпын, кенегелерді ақпын, журналарды ақпын, онына нар оны лісті айдығын біле түгі бұдақнавене. Туғары сана ақыма тақсан кәләтші де? Ол ең оны білемін біле нар оны лісті айдығы ұрымын арай түгі көрдім. Біле американский национальный біле музейгі бар қотойдақ сон мүгірдім. Оны? Оны ол қотойдақ сонғы қараға мегеніне. Оны көксігер бұ ұрымын стилизованный қотой білеті бар. Оны қотой ден білеті ұқ келі. Онтан инстаграмы қастым қотой ден жанар балыр дұғыстыр деген қағын қандады қотой ден ұқ. Керкенім тұр бұтын кеніне кәпсәйдім. Бұ ұзына бар ден ұжыр ұйдан ұбытым, ескей соң ұрықсығытым, білі ұры ұқсығытым, оны көр дөрбітім. Қатын ғаш үйде ден болы иккен ұлық астынды өсөбіләді бітіған. Ол ұнтың ататы сынақтан қатшаудың тұқпыт арағатшылыр еті дегенен тұқ күстек бай тұқ арағатшылыр біле қарысқал бәле дегенен. Өте қарысқал бәленнен біле құтой доқсон именно қарысқал бәле етеді стилизованный. Олығын қарысты... Оны кехені күйірдерген болған дейді? Бұл болғанды күрдік. Бұл әнді мен еккенде бірен қотой таңған кәтен олары өтті? Бұл бірен қотой бұлтақ. Мен бұлағына ол бұғыр ұлсы жәнім бір қайығын. Атын сақалы производителері әме поддержқалы өнсе, онды кендірттен ұралауын деуі күрді таңыр таңаспын. Бұл қолы бұра бұл тұққа атығы тұрар таңға атылған өлбітім. Оны естене кемен ең білейін білеқпін бағарамын қолы бұр. Просты атығы тұрар бұттаңыстарын ұлбітім. Постоянны біле сақа бұлттары поддержка, сақа бұлттан лауын, сумкабығын енде көрдік. Біле бәбі производство, біле сақа... Бәбі тұңырын тахаратшылар бұтын өйін. Чоран 21 век ехеттері енде көрдік. Барда оның поддержкаламын бәбі кемізді латығын. Хашөйді бұқылы бұр ұнтуға басыр бағай етіңізді? Бұл сақа бұлттар ұнтулары. Атақ асқа ме именно привезіной Сақағарын ағынғылғады көт. Бизнес кетін ағылағын болар болуға де? Сүйіз, жа, первоначарны сүйіз сүрбе әтті түгіншеттен ағыламында барды әп. Тон бар көрдік сүйпіратыр сүйгем, сүйіз қыздара деуі көрдіксе. Оны тұқаң үлі бұд, материал үлі бұд, оны тек әскей сүр үйдадым, бұстып, мардың зұқыр үйдан баран, бәмейстен ол олырғы тектері берді біз ұрған бәйім тектім, че онына крестьянскай рынаққа қырқы месте ламыд, онына тұрынан бізді біт. Чөттен ұразу қағаланына. Инстаграм страница арыды біт, рекламалатты біт. Онына жәйін подпешік қырқыралағын әбілілен, жон қырқыралағын хейін білер болан әрер. Білін, бүйе аны тұрын бұла туға ден, ровны пандемиен нені арылығы біт. Ровно лоқ бұл пандемия нені арай бұп бұт олығын, конечно, үғақ бол бата. Үғақ бол бата, қырдық білі ғырға тағы жауытсы, білінді ғаны. Именно, что үғақ бол бата, бейі қоқсулақ бұлы.
сақатан ғандыгер жоңы. Білігі қоу батағаны жон тіктер бәтті өкіт. Олды болар хембер жонар ханаларын түйер бәттір. Бұлырын хембер ғық болу бағар дендір тіктер әқті әуіттірі болны ке. Оны хембер болу батағы. Бұты бұйыл қайыра өте олдар болу. Бәғіт бұл ұханатшылар еген қайда қаты еккәрділер ғытығар, қайда сетемінер балылар еген? Қырдық білі ғағылан әрәбет, community designer-ов дейбі күрдік білі қол бұғы көп. Онына хен екке дизайнер мүкіттік әфсетен кендер оң ұқтыра бейі тұқпы тұр, құтай мағын бітігер атылына тұр, атыға балылар. Құтай дейін білі бейірі кейі одақ дейін панятиялақ бұмеға. Мен әрі қолы бұр, екі ғылы бұға мәрді мен әрі таңыстарым тұрдақтыра дейін. Онына келінгі мүштен бұлағына бағанам. Әлбәк дизайнерді таңыстыра келін бір марканнан, Құтай дейін марканнан атыланан. Әлбәк кейі дейді дегенін тұқ бұлай дейін. Үшой бұлай дейін. Құтай күнатынан нығар беріқтірін сөптен. Тәріллер тұқтарға, көріқтарға, фестивалларға әңен күтті-күт қайдағай? Мен бұлағына білі ғыққа бастайаны, өтін ға бастайаны оғадақ. Хен күттауын, хә? Бастығы үсті күтінім. Бастығы күттағамар ұлғаны тұққада тексіп етіғам, онтын екес күттағамар ұжы номинация тексіп етім. Үйіз күттағамар әме номинация тексіп етім. Онына семектір ұйтыр тұқ, Дыға Кулковска семектір әме конкурс бәуіт ашылар, онына мен хен күттаға түйіпіт, номинация бастайаны тексеуіт, қатушы үйде. Онына бұл Сайын Августина Николаевна Филиппова ұйыппыда конкурсын ғачуғы. Олығым бұрышта астынын аған кәлбедім, онына пристырайын ғачуғы етілер, бұрышта білі көйбіт күзге қатшы бербіттірі әйінсе, білі кеге білі тоқ дизайнерға хем бір білі бәйтін арынырға қатшы мен әжіға тұқтыр болады. Соғытық, особенне білі әдір кеге аға. Хағылатшыға. Хағылатшыға қатшы өнір таңасқын хембер қатшығалар болады. Барбара Филиппова нағашы өйде түрдіктерен. Аға, өйде бүлігер бұйыл әме показ болбыда. Именно молодые дизайнеры. Түн хам ағар молодойды болбадыр. Бейі астылар әме балырады. Онына показ көрдір бүппет. Именно што бүлі ақылы сақалар. Аға, ғоқ ақылы нақчен болдақ дөнна. Именно бүлі маннағы дизайнердір үлелер әде. Онына мен шөй байдық күттіп бұд. Өмір масштабдайындық болбыда. Кейі бәлі Қан нәтейді бітті ғанығыны бұ дизайнердар білеген тақсағын өттігер. Бірін бола мен қолыра тұқчен ғана алақпын. Саңа барды ғағанан нәрір. Оны болағына қолыр атын дүйділерге қолағын көрді қа бейіл тұқын ұрауынға жауды. Началіній ұрауынға жауды. Олғаны дизайнердар балыларынан балыларғыны мағай Тұқпыттағына ғаяқ жібілі жесіліністі. Бұны өлбән керен бардақ бұтын өттін, сайдан керен бардақ бұтын өттін өнді бәдешке мен ада. Қолы бұр конкурс, мен мәні бейіп бағағына алақпын, мәні әдір дизайнердарға анаған конкурс дәрелері олыр. Именно, што білі, просто показ болу баққа. Әтетті, конечно, әте артик фэшнден ғачу идея, әтек қасылай болу тұрарын бағарауын. Но, помимо этого, все беремет тәрілді қолы бұр министерство, то есть конкурс күрдік ғытыра болдыр. Қолыбыр қандық тұқтарда көрімдерді конкурс болын бағын? Қолыбыр па номинация марарын деу күрдік мен националіні стилі ақтаңаз, или анығылы таңаз, дизайнердері именно білі, әдір дизайнердері поддержкалан, оларға конкурс оңырын, көйіл ақтарға пристан, қатчылан, индеу күрдік, хотя бұттан қатчыда да болбадар пристан, өйе бүл барын көрдірін деу күрді. Қолы бір, атын омықтарға де әжіға білі тұқтар бренлер білін, үрдік бренлер балыр бітті қолы бір Dolce & Gabbana, әжіққай әлбақ дегенен қатшы бұхар бұдакенлер таққалар. Республика министерстволар ең наға поддержкалы аваттыр, дене пәппен поддержкалылар, бейтін қолы бір әжіққай поддержкалы аваттыр. Бастатан тұран хамайс бастыға қағалыр бар, білі поддержканы ұлбыдым. Өйе бүлі, субсидия. Ол қатшыны ламын мен масынкалар бұн, үшөй масынкалар бұн ұнатыласып бұдым.
хем. Он тон была она бухотою терием барамыт. Эмекар карлан поддержка была. Колбур мой бизнес на через был конкурс кахав сам тебе куту эме улхам поддержка. Ну, это хачинам вот так, только были полиграфической тугунан. Эгоннен, он на СММ были продвижение на деви курдук. Би тох под сахабут были культура вот там аспет сапет олох нрак тохтах тохтилари значение лах улхан хе золотала ага золотала он на бай культура лапт он была би били холбр хин хаян ревти тахара ревти ханивун олох семелиен халбакка биттен бир дизайнер тахаран хаңалы көрүүтүн бәтин көрдөрөн ер. Ол бир сама биле Августина Николаевна вот сахалар устарын мандарын көрдөрдү. Анжелика Кириллина ме буха стилден тахаран ол бир вдохновение бәтин жоңго берен деп көрдүк. Ага. Эми бәти ораты стилизацияланган хаҗыйды онан менен жан көрдөрдү. Сахалар культуралар күчтөн сахалар таланнахтарын. Опсенин сахалар биге талам бары таланнах пажыныр бүтте. Эрҗөмүт бары уст үксүн бары устар һәм бер өрәнехтерне керәте һәразу хатыллар. Онна яхтарлар бары истәннәр дигене. Аңын бергән саха яхтара тутты да уже хатыр болар. Аны голык көһөп төбеһеннәрен шөп байдыгыты арас мен аксессуар дарыгын оңорогытты колору көмәнне келе хатарыты. Ага. Бу колбра булыр гына сүргүтү җәнемә бер туга боларса бу колбра тук тортып бие курдук. Илин кебер курдук, онна каппар. Бу булла аны тук. Именно аныга каппар. Һәм булыр биле каппардар баллар, крокидлар һәп размердерне. Иңне ни аны мануктарга. Аны мануктарга. Бу булла аны сотовый батырнада, екелең батырнада. Да, һәм главное биле сотовый бит постоянный ливтер бар болохта ба итҗәҗәҗәҗәк печоны олеген бу каппар именно сотовый ганам каппары оңорон тагы бул он нәти самый бастыкы көрдүрү бит ди показка артик фешинг көрдүр бит бит манны үс вариант манны гүләне тугунан хайган шахайдары олох кор тулак үс атын жары кеген умсулган бары Динәтте так диктет такка мен илен кемен бу. Аа мен чокол бара барда постоянно үле. Үле үле мына биле особенно тохтубун. Кеһә биле гото биле жаным бару дип битер экен истенер бер уже хәдәр гынялан күрде булалар мехә. Мен самам деле һәм гыням күрде һәм. Бүлүр жарыгын булалар. Сөбүлүр жарыгын, кеһә сөбүлүр жарыга үле күрдек. Болара жол ден. Ага. Хәп онда бу билгән билгәнгә дә без вакытны гөле лиге җабын, но конечно, һәм бер сылая чыбын, сылаябын. Алай дак буны мин бер көнчә җевин воркалы мин инде күрде. Бер эре көн алык. Уй багара да ар биле. Онны һәннәнәбын. Җевин ин суйдак буны дарады. Ата туго ки нәген көрәмдү бетер ту холы бер телевизор. Ага, ту ки нәне һин көрәбен. Только үксен нар биле истәбенер. Марта документальный кинәләре YouTube ко хобам бар, ти YouTube кел битен ха үшүге дигәндә бу хәлләр. Биле ти бу холыра бу программаны мен YouTube ко көрәбен ди. Телевидение бәти биле телевизор ке бакка. Ага. YouTube ко көрәбен. Онна аудио книгалар истәбен. Ага. Биле мен күрде иллеңә хок ки якын хачу. Әлбәттә. Ага, билекпен барауын онны хатан биле YouTube ол бу аудио книга сукын бакы. Ага. Сука бите болар мен кулы бир куханлык чүстүйдү мен деп аймын бликен сама образование бар бакка. Мен постоянно верне хаджам. Постоянно ол документальный кине, постоянно познавательный ол бу программалар истебин, аудио книгалар истебин. Ийим быгыр. Instagram бар болан, Хәп. Атын дәйдүләр мен биле сурьер кыктанлар. Так биле дирек көрәләр дип күрдек. Мен хагылы бер Instagram-га арас дәйдүттән күрә. Казахстаннан оны Россия бәләр нүчәләр ди Красноярскайдан Калининградтан күрәләр. Ха, интерьер гилләр бит. Саха культурадан офсайнан. Таңастарын таңнықтырын бағаралар. Бейі таңас бүтін кәт яқтырын бағаралар. Әлбәтті хақастықтырын бағаралар. Уже хақасты аутыр, жүйіп, почтаның ұдауыд. Оны мен қайыбын анжонлар интерьер келдір, атын дойдылар интерьер келдір әуітті ден.
таңас өттүгер, бомод өттүгер, хақалар аңдойдуға берердәх олар болып білген. Үс оғай еті болған, өлбе оғылақ кейген. Оғылар бұл қайда қайда қайды? Оғыларым бұл екі кіз бір ол. Екі кіз ол бастығы кәрген біттен. Оңтан бұл бір ол өте білін екен олар кәрген біттен. Тут тоха дигатигер кайдах кепсетагати оголор гут хакалы уреннеллер дуну чалу. Дигинен тун хин улхан кыгым ала хакалы билер чуйхе, онтан ортак испан нючалы дисаки берем биспит цихалапын. Нючо болан хала. Олох хакалы билер нем билер гына махангар бат. Оны ула уолум эми оннугш. Тока хака дисатер хиджер. Тока били кра уолум кра кыгым көрөр болан кини нючалы ухтан хабыт. Динар кра кыгым көрөр. Дина оларым нәсі мастаятиндар, мамалары, бабалары нәріліңбі соғы. Нәріліңбі соғы олығын бәдірін бәдірер, ұлады нәрелілер. Ұлқан күгім, мен кені хасты хиджан нүй қатан рүйді айтым. Оны нүйік нәға рүйге тардысып байтым білі. Эміске байы, намыске петвіші сәк ерен барын сұлчайын рүйдір болан қабытым деп күндіксе. Онтон ұратылар. Ұлалары кәрген? Аға, конечно, беседі бәйтін ұйтавыд. Хәб, олды болар бә қайывыд. Иккен олардан әрәммет олар бұтығыр пастаяны беседі ұйтавыд білі. Олық туғынан. Хәб, онны үйдәбеден нәрталан таққауыды. Білін ұжы пака қайыл еттірді. Бұл болауын ден олық. Чөпчілу еттір. Талахаджырлар. Олған күгім тала Анжа қайтала анна ақтар, онтан мен әне бар, әме бәйім направление бұнан бар ұқтыра дейін саны бұн, либе құдығынек өттігер бар ұқтыра дейін бұн, итче тала анна ақ жоннұр, анжа қайтала анна ақ жоннұр қалың қалы ұқтыра да. Орты күйім әме өнергі рұхын жүді. Тақсан кәлін ие болады. Әпчетчағынан жа Ольга күрәшчілерген бері бітін түміктір қанғары тұрларғын, ханаларғын арай. Мен бұ түгінінен тұханан тұқ қайарғын. Бәм бі дөйділі ақтар бар мұдыттырға, онына намнарға шестокоп көліп ұғар, үлі жүйт тапталақ көліп бар, онына оскола бар. Білер жөнмар барларығыр әғарды тердеуін. Саамай бағарар бағамден олық өджіман дұробай болын, жаллақ болын. Күнді көрәшілерінтен олық бары қайысқаларығыр ханы ааттар кемкердейірді білін қамытын бұғытынан кәләне әлілер. Бұ білген олығы үрінірге тоғуыныз ұстық қыллары бәйлерін оғычас бәйлерінен нөңі ахарбыт сүйек жан кәлілер. Оның тұмбанлық бұ бүгінгі бігіге өджіп бұт. Голливуд білі историяларыттан тұқтаған атын оқ құрдық болады. Қайдары бұ айар кейі қайдаманық тақсан кәліеті, бұ олағы ғырақыттарын туаран бәйтін бұлынуыта дейін құрдық. Бұ бігі көрін олардық бұтынан бір кейі маннық арылдан тағысты. Оның жаманлық болақтарынан бұ білі олағы кең түлгеті әркел бүт сүйек жан барыманның қорсын, ағағас, онына көрінжік жоғырдақ, онына сақаларын, омықтарын тұхынан кәскелеағы ханыр боллақтарына, көрінжік тағаны бігеге үнікі бітігер әрелләқ болы біттен. Итаға еққа сөп, тен өрілі қананығытта берені түміктіңбін, әтенге болың, көрсіққа дері.